Le nihin ah Pathian bia ka ah i riawṭi hna ding ah thlacamnak te he timhtuahnak ka rak ngeihmi Pathian bia ka hen ka van rel lai i Marka thawngṭha dal nga caang 20 le caang khat in a rem ka tinak tiang ka van rel lai. Jesuh cu rili khattelei ral ah khan a rak kir ṭhan. Khattelei ral khan a rak kir ṭhan. Rilikam ah cun mi tampi nih a zual in an zual. Pumhnak inn uktu a simi pa pakhat a min Jairu a simi kha a hung i Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah cun a bok i a si khawh chungin a nawl. Ka fanu te cu a zaw i a zual ngaingai ko. Zaangfahnak tein ra law a cungah na kut ra chia law ra chia ko sawh. Cutin na tuah ahcun a dam lai i a nung ko lai tiah a ti. Cun Jesuh cu amah sinah cun a kal. A zultu cu an tam tuk caah a kenkip loin an hnursuan len ko. Cu hna lakah cun nu pakhat thichuah zawtnak in kum 12 a zaw cangmi a um. Sibawi tampi nih an thlop i cu thlopnak ah cun a ngaihchia vialte zong a hman dih cang nain a ṭha deuh hlei lo. A zual in a zual chin. Mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a rak theih ve i a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai tiah a ti. Cucaah zapi lakah cun hnulei in a ra i a puan kha a tongh. Cuka hmun le cu caan te ah cun a thi chuahnak cu a dam i ka zawtnak in ka dam cang ti kha aa hngal. Jesuh nih a chungin ṭhawnnak a chuah kha chikkhat te ah a hngalh i zapi lakah cun aa mer i ahodah a ka tawng tiah a ti hna. A zultu hna nih cun mi zapi mi hi zat nih an in hnursuan len cu na hngalh ko ṭung, zeicahdah ahodah a ka tawng tiah na ti an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun ahodah a ka tawng ti kha a ka tawngtu a si kha a ka tawngtu cu sihmanhsehlaw Jesuh nih cun ahodah a ka tawngtu kha a si hnga tiah a zoh lengmang ṭhiamṭhiam ko. Minu nih khan a cung i a tlungmi kha a hngalh i cucaah ther lengmang le phang lengmang in a ra i a kehram ah a bok i a kong kha a chim dih. Jesuh nih cun ka fanu na zumhnak nih an damter cang. Dai tein vung kal law na zawtnak cun va dam ko cang tiah a ti. Cu bia cu Jesuh nih a chim lio ah khan Jairu inn in cun zualko an ra i na fanu cu a thi cang, sayapa cu hnahnawhnak pe ti hlah tiah an rak chimh. Jesuh nih cun an chimmi cu zei ah rel duh loin a um i na thinphang hlah, a zumh bel zum ko tiah a ti. An pumhnak inn uktu inn kha an va phat i Jesuh nih cun an i tuai len ko le an ṭah len ko kha a hmuh hna tikah a vung lut i zeicahdah hitin nan i tuai len ko, zeicahtiah zeicahdah tin nan ṭah len ko, ngakchia cu a thih ṭung lo, aa hngilh i pei a si ko hi tiah a ti. A kut a vun tlaih i ngakchia nute tho kan ti tiah a ti. Chikkhat tiah ngakchia nute cu tho. Pathian nih a biathiang kan relmi kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Nihin ah Pathian bia ka thimmi hi zingkhat ah ka hen Holy nu he zingka tein kan tho thla kan cam. Le amah tein Bible a rel ve i ka rel ve. Le caan zan ti khan hmun ka kan hong i tuzing zeidah na rel ka ti ma hi van kau. Le kei nih khan thazaang ka pek la ka ti mah ka rak rel mi si ve. Le ka van chim tikah kei zong mah bak hi pei ka rel ve cu tiah a ti i he dong lo khan sharing van ka tuah ve. Kei zong nih khan ka ti ve he tiah thazaang ka laknak kha ka hei share ka hei cheu bauh ve. Le e Thiang Thlarau nih hin hmunkhat tiah pei rian rak ṭuan hi aho nih chim lo pin ai khat bak mi rak rel hi thazaang tampi rak lak hi tiah kan nupa cun kan vai nuam ngai zingka te cun le cu nak thok cun ka thinlung ah mah hi a nung i nifate thlacam nen in tuzing ah hin ka hin Khrihfabu caah ka rak i timtuah mi si le tawinak in minung pahnih. an um i cu hna pahnih cu a zawmi an si. Pakhat cu a zual ngaingai i a thi dengmangmi kum 12 ngakchia nu te Jairu fanu si. Cun a dang pakhat cu kum 12 chung a zaw i ai thlop lengmang nain a dam kho lomi kum 12 thichuak nu si. An awlokchon dan, an vansan ning, an lungretheih ning, fahnak an tuar ning, an caan a tawisau ai dang lai na tein an tuarmi ah an awlok a chong bak veve. An temtuar bavak veve ti kha Cathiang ah fiang tein kan hmuh khawh. An i dannak te pakhat cu kum 12 nute Jairu fanu cu amah zumhnak in siloin a pa zumhnak in damnak a hmuhnak kong Baibal nih a langhter i sihmanhsehlaw kum 12 thichuak nu tu cu midang zumhnak thawngin si ti loin amah zumhnak bak in damnak a hmuhnak kha Baibal ah fiang tein an ṭial veve. An pahnih in pakhat cu a pa zumhnak thawngin a dam lio ah pakhat cu amah zumhnak thawngin a dam. Cu an pahnih te an dam ai khahnak zumhnak thawng veve an si. Pathian min thangṭha ko seh. Minu kum 12 a zawmi zong a pa zumhnak thawng a dam i kum 12 thitchuak nu zong amah zumhnak thawngin a dam ve. Asinain kum 12 a zawmi nu te cu zeican a zawt Baibal nih a ṭial lo caah a zual tuk i cu a zawt a zual tukmi cu a pa nih a zoh tikah a pa thinlung ah zeidah a chuak kan ti si ahcun hika ah pumhnak inn hngaktu pa tiah a ti i Pathian thangṭhatnak ah zumtu kan ti hnga maw, Bawipa kong rak thei lengmang mi si, Pathian a rak zummi, Khrih rak zummi zong a si ko lai ti kha Jesuh Khrih sin a phanhnak nih a langhter. Kha lio chan ah khan mi tampi cawnpiaktu an rak um nain Jesuh sin an phan lem hna lo, an zum lo, a doh in rak doh. Asinain hi Jairu kan timi pa hi cu cu a fanu te awlokchon vansan aunak i a umnak nih sibawi sinah kalter loin Jesuh sin a panhter. Bawipa min thangṭha ko seh. Cun hi ngakchia nu te cu a zual tuk caah a thi ding dirhmun ah a dir cang. Jesuh sinah ka kal lai i Jesuh cu mitcaw mi hna damtertu zong rak si kaw, hnachetmi hna zong kha damter khotu rak si kaw, a konglam tampi a rak theih cangnak nih hi ka fanu te zong hi a zawtnak in a dam ve ko lai dakaw. Jesuh ka sinah kan inn te rak ra law ka fanu a zawmi a lucung ten na kut chuia law thla cam piak la dam ko lai ti hi anih nih aa ruah chihmi si. Pathian rianṭuan dan khuaruahhar sining hi mak ngai tawn. Kum 30 le kum riat tizeng mizeng pa tibual kam ah ummi pa nih cun ti a cang lai i ka dam lai, ti canghnak dah ti lo in cun damnak um lo ti kha a thinlung um lio caan ah Jesuh nih cun tho law kal tuah, nih phah lak law ti le a tho le kal diam ko. Ai ruah ning in si loin a ruah i a ruah awk a hngalh bal lo ning in Pathian nih cun rian a ṭuan khawh. Nin ni ah zumtu kan nunnak cio ah kan i ruah ning cio lawng in Bawipa nih rian ṭuan sehlaw Bawipa rianṭuannak cu a bi tuk lai, a hme tuk lai. Minung hna nih kan hngalh khawhmi le kan suai khawhmi hualham lawng rianṭuan lai caah Pathian ti awk a tlak lem hnga lo. Sihmanhsehlaw minung kan ruahnak cu hi tia te si lio caan ah Pathian ruahnak cu van le vawlei nih tlum lomi khuaruahhar Pathian a si. Ka fanu te hi a zawtnak bakin damter dingah ka inn ah Jesuh a phan lai i ti a vung kal i a vang sawm. Ka uar tukmi cu ka zawn te ah Jesuh cu Jairu he Jairu inn lei panh in an kal. Kan Bawipa Jesuh hi sawmtu rak um rih a ti bal lo tu Pathian a si. An sawmnak aw thei in a kaltu Pathian a si. Cun ka ah a sia te ziah Lazarus thiah khan ni hnih a rauh kon kal lo um kon de a sia a thih hnga kon minung ruah ning ahcun a dam lio ah phan selaw a dam hnga ti an ruah ven nih zong nih sihmanhsehlaw thihnak cungah nawl neitu sinak langhter duh hnu ahcun a thi ta hnga cu ve. Minung sinak hi a loh cikcek hnu ah Pathian sinak hi langhter zeimaw caan cun duh tawn i kan i timhmi caan ah Bawipa nih rian ṭuan tawn lo, kan duh ning in rian ṭuan tawn lo, amah nih ai timhmi caan ah amah duh ning in rian ṭuan i minung nih hin Pathian a sinak tette kan khan tawn. Jesuh cu sawmnak aw nem thei in Jairu inn lei ah a kal. Nang u le nau hna, Bawipa kan biak ve, Pathian kan i bochan ve kan tinak ah na zawtnak ruangah Bawipa na lungthin tak in voi zah dah na sawm ve cang. Na fa caah voi zah dah Bawipa na lungthin tak na sawm ve cang. Na unau hna caah, na nu na pa caah, siloah na hawikom hna caah, na siaherhmi thlarau lei ah na siaherhmi hna caah Bawipa hi voi zeizah dah lungthin tak in na sawm ve cang. Asiloah kan sawm rih lo dah. Asiloah kan sawm ve ko nain kan sawmnak a kan theihpiak rih lo dah. Van i check cio nek hna usih. Lungthin tak he a fuhmi hna hi Bawipa nih ahohmanh an lawng kirter bal hna lo. Kan i pumh hmanh hi lungthin tak i a hong i pummi le Pathian nih si kai man kai pum lai ti a hongmi cu kan thutden kan thutden a man i khat hmanh seh kan theihmi bia le kan chung a rianṭuan ai lo ti lo. Kan theihmi thawngṭha i khat hmanh seh a chunglei ah rianṭuan ning ai lo ti lo. Micheu nih cun thawngṭha chimtu kan mawhthluk tawn a si hlei lem lo. Zeicahtiah thlaici vorhtu bianabia kan hmu. A vorhmi thlaici ai khat a tlaknak ai dan caah an ṭhan ning le an tlai ning ai dang. Ni ca thawngṭha chimtu nih a chimmi cu ai khat ko natein a cheu ca damnak an hman lio caan ah a cheu ca cun zeihmanh lo. A cheu ca lawmhnak an hman lio caan cheu ca zeihmanh lo. A cheu ca thazaang an hman lio caan ah a cheu ca zeihmanh lo. Caan dih menmen si. Cucaah ni ni caan ah tu ka biatil rak chim cang. I biatak hna si. Pathian bia kan ngaih zong i biatak hna si. Ai biatakmi hna nun ahcun Pathian cu thlarau a si le thlarau a si caah a biatu na thlarau le biatak in thlarau le capo zong an si lo, thlarau le huaha lo zong si lo, an biak awk a si. I biatak dawh hau cu. Cu lio ah cun mi tam tuk nih Jesuh cu a lar saling rak si ko ti ko si. A lar saling, a min than saling si ko, a kalnak ka paoh ah Jesuh a phan tiah thawng rianrang te an thang i mipi nih a but in an but colh, mizaw nih an panh colh i curcun zeimaw caan cun a zawmi vialte a damter tawn hna. Zeimaw caan ah cun mipi lakah khuaruahhar voi tampi a tuah tawn. Tutan zong ah hin a zelh in an zelh ti a ti Cathiang nih, a but in an but hnawh ti. Damter ding ah Jesuh cu Jairu fanu damter ding ah a kal lio caan ah kum 12 chung a thi a chuak i a neihchiah vialte ai thlop ve cangmi, a tangka vialte a hmang dih cangmi nu nih Jesuh kong an chim lengmang cu a theih. A mi 27 nak ah mi nih Jesuh kong an chim lengmang cu a theih ve i Pathian min thangṭha ko seh. Zumhnak kan timi zong Rom dal hra chung cun Pathian bia theihnak thawng ra ti a ti. Nin ni caan ah na zumhnak hi ṭhang seh ti na duh ahcun, zumhnak a ṭhawngmi sining ti na duh ahcun, thawngṭha hi thei lengmang ko, thawngṭha thei lengmang ko. Vawlei thil na theih deuh poah na thlarau cu a zor deuh hrimhrim lai. Vawlei thil le kar na hlan deuh poah na thlarau nun cu a zor deuh hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia na theih deuh poah, Pathian thawngṭha na theih deuh poah, Bible na rel deuh poah, Pathian sin thla na cam deuh poah, na chunglei ah nangmah sinak kha duhsah tein a tla ziahmah lai i Thiang Thlarau rianṭuannak tu kha na nun ah a ṭhawng ziah, na nun ah a lang ziahmah lai. Mi tampi nih Jesuh kong an chim lengmang kong kha a theih. Mi tampi nih Jesuh kong an va chimnak kha a theih ti lo. An chim lengmang. Jesuh kong hi chim lengmang ding si. Chim deuhdeuh ah a ṭhawng deuhdeuh, chim deuhdeuh rianṭuan deuhdeuh, chim deuhdeuh ah thil ti kho deuhdeuh cu. Kannih cu Jesuh kong kan ceih hi dawh a tlawm tuk na caw. Jesuh kong kan ceih hi a tlawm tuk. Ceih khi cu vum a ruah i kan ruah caan zong a tlawm tuk. Jesuh kong a ruah zong kan ruat lo, a ceih zong kan ceih lo. A kong an ṭialnak rel hrimhrim cu kan rel kan mit ku colh ko cu aw. Cucu zeitindah kan ṭhan khawh bal ruang hnga? Jesuh kong an chim lengmangmi kha a rak theih ve. Jesuh kong pawngkam ummi hna sinah chimtu dingah Bawipa nih thluan chuak ko hna seh. Na rianṭuan hawi sin Jesuh kong chimtu ding Bawipa nih in hmang ko seh. Na nupi sinah Jesuh kong chimtu dingah Bawipa nih hmang ko seh. Damlo hna sin damtertu a sinak kong chimtu ah in hmang ko seh. Bawipa nih amah kong chimtu in hmang seh law cu na va chimmi te cu thluachuah seh law Bawipa nih santlai lo nu, santlai lo pa, na nun ka nun hmang in Bawipa dawtnak mi tampi nih thei ko hna seh. Ka van uar tuk rih chinchin mi cu cu a theitu nun cu a ṭhu sawh kho ti lo. Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh kong a theihmi kha a ṭhutpi sawsawh ko ti lo. Zumhnak kan timi cu amah hmun ah um pengmi si bal lo. A umnak hmun in ai ṭhial peng lai zumhnak kan timi cu. A umnak hmun ai ṭhial peng lai. Ai ṭhialnak hmun poah Pathian khuaruahhar thil tuahnak a lang zungzal. Cu Jesuh kong cu a theih tikah keimah zong a puan kite hmanh ka va tong ahcun ka dam lai. Ka kal lai aw Bawipa, ka zaw le thla ka cam piak tuah ti hmanh khi si rih lo. Bawipa ka zaw le ka neihchiah vialte ka hman dih cang. Ka dam kho hlei lo. Ka lucung te ah hin na kut te chuang law thla ka cam piak tuah dam ka duh ti hmanh khi a si rih lo. Hmaiton tein kut ka va tlaih ve lai ti zong khi si lo. Thlacam kai camter la ti zong khi si lo. Amah kal te a kal ko mi khi dir ta law na puan ki ka tawng ta la ti zong khi si hlei lo. Zeidah si? A kal cuahmah ko mi a puan ki te hmanh khi ka va tong ahcun ka dam lai ti a ti. A zumhnak khuaruahhar sining mu. Nin ni ah hin zumtu Pathian fale hna Pathian nih a Bawipa thangṭhat bia in la ka kal lai i a bia hmang thazaang ka lai lai ti zumhnak he non hong ve maw? Tlangrian thawh sawh thawh hi nai chir tuk te lai. Zoh hmanh u. Kha vialte mi lakah khan aw pakhat te lawng dawh dam ko cu. Nin ni ah hika mi vialte lakah minung 120 30 50 lakah hin Bawipa zumhnak taktak i a hongmi cu mu nan nun ah Bawipa ṭhawnnak a lang ko lai. Chimthiam ruang a si lai lo. Thiang Thlarau cu a thiammi hna sin lawng i phuang selaw a thiam lomi vialte nih caan kan nei lai lo cu te. Thiang Thlarau cu sifak santlai lo hna sinah ai phuang i sifak santlai lo hna nih chim ding anmah lei ah zeihmanh um ti lo tikah Bawipa thawng lawnglawng si ko an ti tawn tikah ai lawmmi Pathian si. I sonhtarh ding um lomi uar van um tuk. A puan te hmanh hi ka tongh bak ahcun ka dam ko lai. Voi dang ahcun a kalmi cu tangka bek ai sen i tangka tom ai ken i sibawi te nih ka zawtnak an ka zoh lai. Tuchan holh cun X-ray an ka tuah lai, MRI an ka thlak lai. Ka thi an lak lai i an check lai i seh in an zoh lai i rungrul um lo um lo an theih lai i ka zawtnak an ka chimh lai i cu zawtnak he a damter khomi sin ka pek lai ka dam lai ti dawh sibawi te sinah a rak kal ve lengmang cu sibawi pakhat lawng hmanh si lo sibawi tampi sinah a ti. Ruahhar a simi Pathian cu mu thluak lei paraku zong Jesuh a si, ruh lei paraku zong si, nau inn paraku zong si, thin lei paraku zong si, lung lei, cuap lei, kal lei, ruh lei, thisen lei, ha lei, a zeizong te i paraku cu Jesuh a si. Hallelujah! Sunparnak kut beng mu pe hna si. Jesuh dawh si cu. Khuaruahhar tuk si rimi hoi cu. Si a man ve bal lomi ka khuaruahhar tuk ee. Pathian min thangṭha ko seh. An zawtnak lawng a chimmi Jesuh si lo i an zawtnak a chim bal hna lo Jesuh nih. Cu zawtnak an na zaw tiah a ti bal hna lo natein an kal le cangka te damter zungzal hna. Sibawi te nih cun kan zawtnak kan chimh. Chimh ngam lomi zawtnak zong um hoi. An kan chimhmi zong ah zeimaw kan dam hlei lo. Si-ai mi va ding law ṭha lai in ti an kan chunh kan ten phunphun kan dam hlei lo. Jesuh nih ahohmanh si tlang khat hmanh a pe bal hna lo. Anih ca cun vawlei tlak te kha lak i mitcaw pa mit i hei ben kha mit damnak ding caah a ṭha bikmi si si. Cucaah nin ah hi Jesuh Khrih hi tuchun ah taksa dam lomi vialte hna kan caah sibawi, paraku, specialist a si. Na zeizong va si ko seh, na zei paohpaoh khan dam loin hei um ko seh, na thisen zong ah si ko seh, na ruh zong si ko seh, na nau inn zong ah, na cuap, na kal, na thin, na lung, na zeizong paoh khan na lun na ke tiang khan zawtnak a um. Zawtnak a um. Cucu Jesuh nih si tang khat tel loin a damter khawh. Asinain ka chim lai, zumhnak a neimi hna lawng an dam. Zumhnak a neimi hna lawng an dam. Vawlei cungah dam cun duh dih zawmi paoh nih a zawmi paoh an dam lo. Zumhnak a neimi hna lawng an dam. Nihin ah Jesuh hi si ei loin a ka damtertu a si kho ti na zumh ahcun Jesuh nih cu na zumhnak hmang ti cun si ei hau bak lo in an damter khawh ko. Taksa dam lo pakhat a um i taksa dam lomi hna i an dam lonak a langh ning cu an rawl ei ka thaw ti lo, an hira kok ti lo, zei an tuah hmanh ah an thazaang tlung ti lo. Nikhat hnu nikhat an der chin lengmang i cawlcangh an huam lo i ihkhun cungah maw ṭhutden cungah maw an ṭhu i an kal tawnnak an kal kho ti lo. An zoh duhmi phun an zoh tikah khan an nuamhter ti hna lo. An duhmi phun rawl an ei zongah khan an kaa thaw hlei ti lo. An theih duhmi phun a ṭhaṭha ti an rak ruahmi hna an theih zongah an i lawm kho tak ti lo. Taksa zawt a fah tuk ruah cun a thlummi zong an kha i a ceumi zong an mui i a nuammi ngaih nuammi vialte zong hnachet ah an i chuah i taksa zawt a fah tuk ruah hnu ahcun zeihmanh vawlei ah a sunglawi bik ti lo. Cucaan ni ni caan ah vawlei ah a sunglawi bikmi Pathian nih a kan pekmi cu ngandamnak a si. Na dam caah Bawipa sin lawmhnak chim lengmang ko. Ka ti tawn lengmang mi ka nolh ṭhan rih lai. Zawt i sizung ah ceilak te thlop, tangka zong ceilak te dih. Cu hnu i Pathian sin lawmhnak chimnak cha cun dam lio ah Pathian sinah lawmhnak chim peng hi dawh a man nei deuh cu. Zaw lo in sizung um lom lom na thei lo ah kan tuahtu Pathian lawmhnak chim hna kan dam lio kan thei lo cu. Cucu taksa zawmi hna an si. Kha na zawt le zawt lo vun zoh mu. Cun thlarau lei zawt, thlarau nun zawt um ve. Na taksa he a dam hiar ko hmanh ah na na thlarau nun hei ti ko si. Na thlarau nun a zawt ahcun thlarau a zaw ka ti lo mu. Na thlarau nun a zawt ahcun hla nih an thawt ti la lo. Thangṭhatnak ah hawi he thazaang lak khan nang cu na mit hna ku salam la a sau tuk tiah khan na ka nih chim lo zong na phun hrang la na thinlung in thlarau lei zawmi pawl alakhana si makha. Cun pumhnak ah hin a sau tuk tiah nan hrang peng kala thlarau lei zawmi pawl cu hawi dang cu a za a chim hmanh an chim lo lio khin. Cun Bible ca rel hrimhrim cun huam la lo, na huam hrimhrim la lo, a umnak zong na thei lem la lo. Khua caan thil na kawl i na va hlai sual dah ti lo cun, cun thla na cam tik zong na thaw la lo. Luklak minute 2 3 ah amen na tuah lengmang ko la. Cun biakinn na hon ah hin ni ha a kok kho bak la lo. Cun nangmah tein Pathian he na kawl bak la lo. Na thlarau nun zawt ahcun pumhnak ah zeidah an i pal lai, ka nih hna lai ti kha na bawh peng lai si cu. Thlarau nun zawt ahcun mu Pathian lei he aa pehtlaimi thil a rak kan lawmhtertu pawl kha dakaw kan i lawmhpi khawh ti lo cu. Taksa nun a zawt zong ah ti le rawl thawthaw, zoh dawhdawh, hmuh nuam nuam, ngaih nuam nuam kan timi hna nih a kan lawmhter khawh ti lo bantukin thlarau nun a zawt zong ah cu si ve ko. Pathian lei thil paohpaoh na rak i lawmhpi tawnmi hna kha na caah lawmhnak zeihmanh an cang la lo. Cu ti na um ahcun ka zaw ti kha i theih. Cun thinlung zawtnak um rih. Na khuaruah ning, na tuaktan ning na zawt ahcun, na thinlung a zawt ahcun, tulio chanthar holh an til, chanthar holh cu sin miphun holh kan vai hlan mi si, ka stress e, ka anxiety e, ka depression e kan timi vialte hna hi thinlung rak si. Na thinlung a zawt ahcun biafi na ing kho lai lo. Na thin a tawi te la, tu le tu na thin hang la, huaha lo tete ah zeimaw nin ti men te kha leh ve lo ahcun na duh la lo. Leh khawhnak thazaang cu na nei lai na tein damnak thazaang na nei la lo. Na thinlung zawt ahcun leh lo na duh bak la lo, na leh na la na dam hlei la lo. Cun na thinlung zawt ahcun biakhiah nai harh tuk la, lunghrinnak na khat la. Na thinlung a zawt ahcun mi kong ceih na huam ngai la. Kong ceih cu ṭha tuk, asinain an chiatnak kong na ceihmi si. Cucu thinlung a zawmi hna pawl i kan zia si. Ṭhat ding kong tampi ceih. Thinlung dammi hna cun mi ṭhatnak kong an ceih ni lawm. Thinlung a zawmi hna nih cun mi ṭhat lonak, tlamtlinnak lonak kong kan ceih i kan i lawm. A kan damter lo khan i khan van zoh ning hna si. Kan zaw maw, kan dam maw? Cu kan thinlung zong a damter khotu cu vawlei sibawi in si lai lo hi. Kan thlarau nun zong a damter khotu sibawi in si lai lo hi. Kan taksa zong nih ni can ah a damter khotu hi vawlei sibawi in si lai lo hi. Jesuh lawnglawng. Zeizong kip ah damter khotu Jesuh Khrih lawnglawng si lai hi. Cu Jesuh Khrih a si ti thei i zumhnak he amah a fuhmi hna cu thinlung damnak a pek hna i taksa damnak pek hna i an thlarau nun a damter hna i an dam lonak in an hong dam le cangka ti lawmhnak in an khat ko. Pawngkam thilri ai thlen lo hmanh ah an chungah ai thlengmi um zeidah si? Ngaihchiatnak kha lawmhnak in ai thleng, thachiatnak kha thanuamnak in ai thleng, lunghrinnak kha zumh ngamnak in ai thleng, thil ṭhalo vialte kha a ṭhami in ai thleng. Cucu ngan a dammi hna i a theitlai cu hong si. Kan zaw maw, kan dam maw ti cu i piah len hau lo hin kanmah tein kan i hngalh. A zawmi taktak raw nih cun an zawt hi an i hngalh ko. Sibawi sin i kan va kal khi kan zawt kan i hngalh lo caah si lo, fah kan theih lo caah si lo, kan zawt kan i hngalh ko, dam tu ah kan va kal mi si tiah ka van nawl rih lai. A puanki ka tongh hmanh ah ka dam lai. Cuka hmun le cuka caan ti ahcun minu nih Jesuh a zumhnak thawngin a umnak inn ah um kho ti loin zumhnak cu thil tinak ah lang seh tiah Cathiang nih a timi kha thil tinak an langhter cang. Zeidah a si? Jesuh lei a panhter. Mi zapi lak an hnursuan cuahmah lio cu a puan kite van tongh le cangka tein Jesuh cungin ṭhawnnak a chuak i minu cungah a phan. Aziah a pawngkam mi um hna sinah phanh ve hnga lo. Aziah minu pawngte ummi sin zong a phanh ve hnga lo. Aziah Jesuh pawngte a ummi, a hmailei a ummi, a hnulei a sirlei a ummi hna dang cung zongah cu ṭhawnnak cu phanh ve hnga lo. Cu nu thengtheng te cungah ziah phanh hnga? Jesuh nih ṭhawnnak ka chungin a chuak ti theih le cangka te ahodah a ka tawng? Ahodah a ka tawng? Hnulei ai her, ka dang ai her, a kawl. Jesuh nih a seih un sami lungthin a pekmi hna cu amah lungtak te a fuhpanhtu hna si zungzal. An caah um sawsawh ai tim bal lo. An tam tuk caah van hngal ve lo. Hodah a ka tawng? Zultu hna ṭheo nih cun Bawipa, hi vialte minung nih nan tongh tung ko mi cu, an in tongh tung ko mi cu. Cio cio ai lo lo. Hnur sawh i hnurmi pawl caah cun zeihmanh si lo i zumhnak i a va tawngmi caah cun damnak si. Nin ni caan ah aw biakinn phanh cio cio zong ah ai lo la lo. Zumhnak he Bawipa sinah biakinn ah thlacamnak te he nun apnak he a phanmi hna cu biakinn na honmi na caah a hlawk si zungzal ko la. Asinain hawi zong kal cio kal ve lai tiah a kalmi sawsawh kan si si ahcun rian kan ṭhul ngaingai, hlawknak um tuk lo khawh si. Caan saupi dawh Khrihfa upa hna ma cun ṭuan rak si cio ko cu. Mino upa hna, nu upa hna cun dawh ṭuan sawh rak si cio ko cu. Bawipa nunnak nei lem ṭung loin Jesuh cu a van i her i cu tikah minu te nih cun ther lengmang le phang lengmang tein Bawipa, keimah cu kum 12 thi chuakmi nu ka si. Ka neihchiah vialte i thlopnak ka hman dih cang i ka dam hlei lo. Amah kong a van i chim ti. Nangmah kong an chim hi ka theih i ka dam kho ve ko, a ka damter ve ko lai ti ka theih caah na sinah ka rak phan. Na puan ki tawng tu hi keimah dah khuasi cu kha kan tongh le cangka te khan minu nih ka zon tiah minu nih a dam colh kha ai theih tiah ti. Pathian min thangṭha ko seh. Na dam ti hau maw? Ai theih, a dam colh. A pawngkam mi nih si lo, amah nih a dam colh ai theih. Pathian fa si hna hi na si taktak cin i theih lo khawh si lo cu. Si lo ah hin daw ai theih lo ko cu. Si lo zong hi theih ding si ko e. Dam lo cun dam lo bak kha i theih si bantuk dam dam bak kha i theih si bantuk Pathian fa si lo zong hi fiang ten kan i theih ko la tiah ka zumh. A cheu cu kan ningzak le kan chim ngam lo men lai. I theih lo awk ṭha lo. A um bal lomi thil kan cung um tikah theih zungzal si ko. Nau pawimi khi nau na pawi tiah va chimh len hau lo. Amah te nih ai theih. Cu nau nih a duhtermi thil tampi in ai theih i cu nau nih a huatmi thil tampi in ai theih. Cu nau cu A ṭhang a ṭhang a ṭhang i a nunnak a mit hmuh kut tong in ai thei. A caan a za i hrin si ko. Mi nih pawi ko mi kha ah na pawi lo hi ti ngah lo. A um ko ruah cun zeitluk hmanh a pang pan seh. A caan zat ah a hrin thotho la. A um lomi belte cu zeitluk hmanh a paw puar seh. A hring bal la lo. Hring bal la lo. A um lo cu te chungah hrin ding. Cucaah cun chim ka duhmi cu pangpan le pangpuar ah si loin chungah nau um le um lo cu i theih si ko e mah nih. Pathian dawtmi fa na si taktak cun nai theih ko la. Mi nih na si tiah hong forh len thathawh ding zong um lo. Mi nih na si lo ti thachiat ding zong um lo. Na si le si lo cu nangmah nih nai theih le na si lo cun na tha chia ko. Thlacam ko. Pathian sin bawmh hal ko. Na si ahcun Bawipa sin ah lawmhnak chim ko. Bawipa sin i pumpek ko. Timhmi pakhat he Jesuh a kal lio caan ah a dang zong amah bawmh duhmi hna cu kaltak hlei lo a damter ṭhiamṭhiam ko. Hallelujah. Khuai ṭan a nei lo Bawipa nih pakhat damter ding lawng ah ka kal tiin nang cu rak um ko tiah ti lo. Nin ni ah hin na herhmi na herhmi ka herhmi cio hi chikkhat lo ah pe khotu Pathian a si. Khuai ṭan nei loin minung hna caah thil ṭha tuahtu Pathian a si. Cu lio ah cun aw la Zairu a innchung lei in zual ko an hong. Thli tein an van chimh Zairu. Jesuh hi Bawipa hi hna hnawh len ti hlah. Ruahchannak a dih cang. Damter duh ah Jesuh na fa na fuhmi na fanu te cu a thi cang tiah an van chimh. Cucu Jesuh nih a theih ṭhan i zeihmanh poi loin ai umter ti. Minung ca cun a thi cang, a dih cang, ṭah lawng si cang, awlok chon au lawng si cang. Jesuh cu zeihmanh poi lo tiah a umter ti. Kan nunnak hin kanmah te kan tuah khawhmi a tam tuk chung paoh cu Pathian he kan i pehtlaih a daithlang zungzal. A si kho ti lo ti kan van theih bak hin tu ko Pathian nih kan fuh lengmang cu zumtu tam deuh nih cun. Awlokchonnak pi nih a van kan kham tik Bawipa kan van au ṭhan tawn. Jairu caah a fanu damter kha damter kho selaw Jesuh a fuh lem hnga lo. Sihmanhsehlaw a damter kho lo. A awlokchong a thi ding in a hmuh cang caah aw damter khotu pakhat a um. Jesuh sinah a panh. Cu lio caan ah a thi taktak cang tiah an hong chim. Jairu thinlung a dih cang. Sinain Jesuh nih cun na zeihmanh poi duh hlah. Na thin zong phang hlah. Ti. Zoh hmanh u, minung na khua van ngaih ding ah har ngai te. A thi cang tu atu bak ah kan van chim i khattelei kap in na thin phang hlah. Zeizong a rel duh hlah. A zumh bel cu ko. Tuzan ah, tuzan lei ah na leiba kong na thinphang hlah. Na zawtnak kong na thinphang hlah. Na rian lo kong na thinphang hlah. Na visa kong na thinphang hlah. Na unau kong na thinphang hlah. Chungkhar dirnak ding kong na thinphang hlah. Hmailei i nihin ni in i thok in hmailei na kalnak ding kong paohpaoh khin na thinphang hlah. A zumh bel zung ko. Pathian sunparnak na hmuh lai. Kal ko. Jesuh cu piahtana harnak nih a khualtlawn lam a dirter bal lomi a si. Ai tinhnak hmun le kal thotho ko. A nun lio ah damter dingin a kal i a thih hnu zongah a kal thotho ko. Kannih cu a dih cang kan kan kir la cu mu. Kal thotho. Inn chung an va phan i zeicahdah ka hin tin nan tui len ko, nan au len ko, nan kio len ko. Khoi ngakchia nu cu ja thi ṭung lo ai hngilh ko te a van ti i kut in van tlaih i ngakchia nu te tho kan ti. A bia ah ṭhawnnak um. A thimi mi tam tuk nih an ṭah hnawhmi aw thei ti lomi mithi nu te kum 12 mithi nu te nih zeicahdah Jesuh aw pat a theih i thawh hnga? Khuaruahhar tuk si cu. Jesuh nak in dawh a pawngkam a ṭapmi hna aw than deuh cu. A au in dawh an au cu, a kio in dawh an kio, a rak in dawh an rak cu. Cu vialte hna nih auh ṭhannak kan nih Laimi ṭah hlah kan i lawh zongah aw voi khat te tal cu hawi law van ka ti hme, ka khat te tal cu van ka chawn ṭhan hme tiah kan i ti lengmang mi nakin nan thlam van nan thlam van cuanter men u. Cuticun an ti ve ṭheo lai ve si kaw, asinain a thei lo. Jesuh sinah cun van kal i minu tho kan ti. a van ti le cangka te minu cu a thi cang nain a chungah nunnak a lut ṭhan i a hung tho. Pathian min thangṭhat ko seh. A thi cangmi bantuk na nunnak an ruahmi a si kho ti lai lo tiah na ruahmi thil tampi nih na nun an ṭemṭawn. Hi cu minung lei kap in a si kho hrimhrim ti lo na ruahmi kha Bawipa caah cun a tlai rih lo dakaw. Bawipa caah cun a si kho ko rih dakaw. Amah sunparnak langhter ding ahcun a zawmi zong a zawt lio ah a damter khawh ko hna i cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in a thimi zong an thih hnu ah a thawhter khawh ko hna. Nangmah tein Bawipa bochan i na tuahmi kha amah sunparnak langhnak ding si ahcun Bawipa nih tlamtlinnak an pek khawh ko lio ah cucu Bawipa remruat a si lo si ahcun nangmah te nai zuam lengmang ve mi na tuah khawh ti lomi na dih cang ti na ruahmi hnu pin lei ah a sunparnak langhternak ding Bawipa nih a remruat si si ahcun chikkhat te si cei dih ah na nun an ṭemṭawn ve. Kum 12 ai thlop i a zawmi awlok chung vansang au an ummi tangka nei ti lomi tangka ruang lungre theimi dam a duh ve peng ṭungmi Jesuh thawng in damnak a hmuh. A thi cuahmah mi mi nute si nih a nun a chanh khawh ti lomi a taktak in a rak thi taktak cangmi ngakchia nute Jesuh thawng in a nung ṭhan. Siate kha a thimi kha a van thawh ah khan a zaw rih buin na thawh hnga van ruat hmanh u. A thimi nute kha zawt bu tein thi. Jesuh nih a van thawh a hong nun ah khan a zaw rih hnga ti nan zum maw? A zawtnak zong damter be i thihnak zong a thawh betu Pathian si. Hallelujah. Khuaruahhar Pathian si kan Pathian. Khuaruahhar Pathian si. Na nunnak ah nai seh chihmi tampi um. Nai zuam ve lengmang na a tling kho lomi tampi um. Cun biakhiah awk zong na ngamh huaha lomi ka palh sual hnga maw tiah na ruahmi tampi um. Kan thlarau a zawt caah kar hlang kan hlang ngam ti lo. Kan thinlung a zawt caah kan thin a tawi mi kong mi kan lunghrinh hna thil ṭhan kan hmu kho negative thought lawng te kan nei. Kan taksa dam lo tiah kan lungre thei awlok chong kan um. Nihin ah Bawipa nih a pathum tein a damter khawh. A pathum tein damter khawh. Cucu na fim ruang si lai lo, nai timhtuah tuk ruang si lai lo. A hme temi an ṭam chitia zumhnak na ngeih ahcun cu vialte hna na nun ah dawnkhantu tlang vialte cu Bawipa nih atu nazi ṭem an ṭhialpiak khawh. Tangka ting zali leiba ka nei ti ruang lungretheimi kan um maw? Tukum chungah Bawipa nih na nun hmang te khan a dang si loin nangmah nun hmang te khan Bawipa nih an champiak khawh. Atu ah ka hlawhtlin rih ṭung lo, rian zong ka nei ṭung lo, zeitindah tukum hi tin ka liam rih ahcun a si kho lai lo tiah lungrethei in na umnak kha Jesuh sinah phanpi ve tuan hin nia. Sizung ah na kal lengmang i sibawi te nih sinin pek ve lengmang na ei ve lengmang a dam hlei lo. Minu bantukin a ummi taksa zong a zawmi kan um kho men. Nin nih na zumhnak thinlung dihlak in Bawipa au ve tuah. Bawipa Jesuh nih hi nu cu amah nih a tongh caan kha caan theng te ah khan a damter tim tu in Bawipa nih nin hi na zumhnak man an tongh ni si ahcun sizung ah si ti loin biakinn chung in na dam kho. Biakinn chung na dam kho. Cun na nunnak phurrit ṭemṭuantu cincik chah lengmang zongah phoih lengmang zongah a dih kho lomi cincik nih ngerh ṭawnmi kan um maw? Vawlei nuamhneihnak nih vawlei sualnak nih ṭemṭawnmi kaltak kan duh ko nain kan kaltak khawh lomi thil tampi um kho. Cun tuah kan duhmi thil ṭha kan tuah khawh lomi thil tampi um kho. Nina awlok chong in kan um maw? Hmailei kal ding ah le vampang bantuk in chongmi pah khawh ti lo dingmi hnulei kir ah le a si kho ti ṭung lomi laklawh in nun na hman lio caan sual maw? Bawipa nih hmailei vampang zong a bauh khawh i rilipi sen zong leiro ah cantertu Pathian kan caah a si kho lomi tampi um lio caan ah Jesuh thawng in nin caan hin zumtu a fale hna kan caah hin an si kho ko dakaw. Jesuh nih zeiti keimah tel loin zeihmanh nan tuah khawhmi um lo tiah a ti. Nai zuam pengmi na tuah khawhmi zong kha Bawipa thawng si ti hi zumtu nih kan theih hau. Nihin i ka mit ka aumi te zong hi Bawipa thawng in ka aumi si. Bawipa nih a ka auter ca ka aumi si. Ka kut ka thlir khawhmi zong hi Bawipa nih a ka thlirter ca ka thlir khawhmi si. Nihin caan ah Pathian tel loin nihin ka si ding hi zeihmanh keimah sinak in a si khomi um lo. Cucaah tuchun caan ah Pathian sinah nan nun dihlak pe ṭhan ve tuah. Nan nun dihlak pe ṭhan ve tuah. Hi mi hna ca lawng ah maw Jesuh cu ṭhawn hnga? Kum 12 thuchuak nu damter ding damtertu lawng Jesuh maw si hnga? Nin ni caan ah tuaitu neimi hna tuaitu zawtnak damter khotu Jesuh dawkaw si. Thikai neimi, zunthlum neimi, thithlum neimi, Lung ṭhalomi, kal ṭhalomi, cuap ṭhalomi vialte hna kan chungril ve Salm Salm caṭialtu nih cun ka chungril vialte hi Bawipa nangmah sermi an si ti. Kan lun kan ke tiang Bawipa nih a sermi si. Amah company amah company chuak an si. Minung nih cun an remh i an hrawh. Sinain Bawipa nih amah nih a rak ser ning te ṭhing ah a rem khotu Pathian lawnglawng si. Minung nih ruh kiakmi an man tiah thir hna an peh. Sihmanhsehlaw Bawipa cu ruh le ruh kha hmang ṭhan in damter khotu Pathian si. Mitcaw mi hna nih khua an hmuhnak hnga ding caah zeimaw a dar tete hna mi an benh, tarmit hna mi an pek lio caan ah Jesuh nih tarmit ahohmanh pe bal hna lo, direct in a damter ko hna. Thari hmehnak ah va kal zong ti bal hna lo, amah zong nih a hmet bal hna lo, a bia kaa khat in damter ko hna. A zengmi an kal, a pharmi thuh ding lotion pak hmanh pe bal hna lo. Dam tiah cun dam ko. Nini caan ah na zum maw? Bawipa na zum taktak maw? A zummi hna ca cun si kho dawkaw. Nin nih mi tampi kan si. Hi lakah hin a zum taktak mi hna cun na ca Bawipa rian a ṭuan bak lai. Cucun na felnak ai hngat lai lo. Amah na zumhnak ai hngat lai. Na seh Bawipa cu pe ko hna seh.